Bagus. Bapak Kepala Desa Manding Timur, tor jhughân sekaligus Toto Is Imam hadir, disusul kemudian Saudara Tuki Manding Lao', Bapak Kepala Desa Badur, juga Bapak Kepala Desa Juruan Dâjâ, Putri bersama dengan Mas perangkatnya, sak desa-desanya kali ini turut serta menyaksikan, sik. Si, aku lekang. Aduh. Gundhek. Ai, Arapa rajâ rèya? Èkajhâk ana sè nè'-kènè'. Iyâ. Arèya bâbinè' sè macalaka'an ka rèng lalakè'. Nemmo lalakon. Nemmo rèng aghuli cara jârèya, bârè. Tao mon bâ'na buru neng è bâbâ bârâmma mara, Ka'? Mara, mara, dânjân, Ka', dânjân, Ka'. Padâ remma arang ko', sia. Tabuwi mara. Ya. Kenapa? Engko' sakè' asma. Asma? Sakè' asma bâto'an engko'. Jhâ' bentorna apa? Oho, oho. Iyâ, apa rè jârèya kalako? Nyet-ngalenyet ghâllu arèya. Bâ'na nyabâna rajâ mon panèngè bâbâ, Ka'. Kaso. Tolos ta' paju lakè ongghuwâna. Ta' kèra ta' tel-matel lo bu' nobân karè sabâi. Nyabâna buru akopèngnga. Suwar. Ayo, Bapak Kepala Desa Manding Timur. Yah, maèn mata, Bun, maèn mata, Bun. Jhâ' torodhi, Bun, jârèya ngangghuy mènnya' pangodâng, Bun. Pa' Kalèbunna Manding Tèmor. Agoyang, agoyang, Putri. Iyâ. Atangkè. Karè ajhânjhi, sè jhâ' apèsa, sè jhâ' apèsa, bhâkal bâdâ santosa. Memang, memang, memang betul. Ta' sakè'. Sè jhâ' apèsa. Ampon, ampon. Pèkkèr bulâ, rasa ta' tangghung. Pèkkèr bulâ, rasa ta' tangghung. Tenang, tenang. Jhughân ngatorraghi selamat datang, Dek. Sè raddhinè, pakalèbun jhâmi raddhin, matènè dhungan bâkèlè, dhika raddhin nongghulè. Iyâ. Dhika patot tongghulè. Oh, iyâ. Nangalè'è salèrana Mosa. Oke. Kapènjhot rasana è atè. Dhu idhâdhu alè' sè cè' raddhinna. Bintang Putri Family, beberapa bintang yang direkrut oleh Bapak Haji Akmal Akbar. Iya. Asik. Cacat Pak Haji Akbar, rè, kana'. Jhughân ngatorraghi selamat datang, dâ' tarètan Aziz. Bun. Sè dâri Larangan, sè gendut. Pak Haji Akbar, rè, kèr-pèkkèr cacat. Pakalèbun jhâmi, pakalèbun bâdâr, pakalèbun santoso jhuruwânna rajâ. Along-polong bân Ida jhâ' mong. Yo, Ida. Mola. Molaè sabbhân sè èkaandi', oh, pakalèbun. Ida bâkèla pakalèbun jhâmi. Cakang-cakang sorot pirang-pirang. Buru aku atamba ghântheng, penampilan laju aobâ pakalèbun. Pikir ini lagunya, lagu enak dibawa Putri Family. Molaè sabbhân kaulâ sè senneng, kaulâ sè senneng pakalèbun jhâmi. Daripada lanjut nomor pakalèbun jhâmi. Yo. Molaè sabbhân Ida sè Asik. Ta' sakit. Pakalèbun sok lao', oke, pakalèbun Sena. Ta' ghântheng sè bârâmma. Jhâ' sanonto bâdâ obuwânna. Jhâ' pabusan ollè samporna Ida. Mon jhât èsto tadâ' budhuna, pakalèbun. Waktu kima ampon ireng jhughân. Napè polè kalèbun Saina. Sè abâkkèlana pakalèbunna bâdâr. Jhâ' pon padâ ngèrèm-ngèrèm. Kalèbun Lasmi Tolè, jhughân bâdâ panggung. Napè polè pakalèbun Santosa. Karè kèr-pèkkèran ta' kèra mongkor, kadhika ta' kèra mongkor. Goyang, goyang. Nemmo lalakon. Ta' nyarèya bulâ orèng laèn, Ida. Jhâ' lako nyarè laèn, bâktona karè 4 taon la. Makaluwat, ketemu lagi. Ghilâ jhâ' nowa. Bilâ apolong cè' sennengnga. Bhender, ko. La ta' terro sè mencara. Yo, la patama punya. Along-apolong èpasennengnga dhika. Nunggu kita, Yud. Fathur Buhari. Saomorra ta' mencara, pa' kalèbunna Yumi. Iya, iya, iya. Bagus. Selamat Kalèbun Manding Tèmor. Asmito. Kalèbun Badur. Ruksa. Kalèbun Juran Dâjâ Santoso. Yo, agoyang. Ana' sapa, kowe? Ora ketemu, ketemu pisan kok tambah ayu. Si. Karè nyèttong ka Ida jhâ' maragu. Rasa hayi. Sè jhâ' maragu. Iya. Neng ati tato. Apel tas. Bagus. Dinna' neng Israel ma' lako perrang, patèna orèng ghân 1000 saarè. Dinna' lako pèssè, huya nènyè bâli dhè' bun-kalèbun. Nèko pèssè kabâlânjhâ, kabâlânjhâ rè pasaran, rè-karè dhika bân mola idhâ. Oh, iya. Bân mola jhâ' apancaran, pancaran. Oke. Pon ta' kèra lèpès sabâ' kanca. Coba matèlè idhâ masalah. Yo. Mellè kalambhi ma'nèng sameter. Tartona bânnya' pèssèna pa' kalèbun. Trètan mantan nalèka ma' ampon ireng. Sè dâri Maktaju, mantan. Karya janji pèkkèran nèsa. Mantan Maktaju. Tora' malarat nyarè ghântèna. Memang, memang, memang betul. Bagus. Karya janji pa' kalèbun atè nèser. Tora' malarat nyarè ghântèna idhâ. Malarat nyarè ghântèna. Masèpa', masèpa' na'-kana', eh. Masèpa'. Cung, kunci, kuncina lo'-olowan. Dinè lè' madhu toron, dinè ma' madhu toron. Dudu rèng sè raddhi. Odia. Kalèbun Santoso, pakalèbun. Diharap turun, Mas Odia. Parlo kadhika. Tapè polè Mas Odia, duma' rèng sè raddhin salokana atè bulâ. Dusa kalangkong, Iya. Pakalèbun Santoso, pakalèbun Jami. Sakalangkong balong guna, kalangkong balong guna, bhungana tadâ' padâ. Cung, cung, kuncing, cung, cung. Eh, bisa, wa, Asia. Tuntun, diharap turun. Duh, tuntun lembu', duh, tuntun lembu', dâ' toron, madâ' toron. Madâ' toron, tuntun lembu', madâ' toron, tuntun lembu'. lembu. Tuntun rèng sè raddhin, tuntun rèng sè raddhin, salokana atè bulâ. Atè bulâ. Bâs-abâs cè' raddhinna, bâs-abâs cè' raddhinna, dimma orèng ta' sennengnga. Ma' toju'ân. Yang, hah? Ma' toju'ân. Amaèna hadra. Hadra. Ressana sè palèng senneng mon katuntun sè dhâri negara Sumo. Oh, èngghi. Dhâri negara Sumo, sisi timur negara Nepal, ya. Ghânèka kordina. Sè terros gejolak asambung bân negara Sudan. Madhâng èjhung pasamporna, arè sanonto buru long-polong. Najana burung tara ta' posana. Napè ta' enga' bâkto long-polong orèng. Najana majâmu dhika kabulâ, dhika pon èjhuwâl ka orèng laèn. Bulâ ta' la-nyala'aghi ngejjhâ' salaè, ngejjhâ' salaè. Jhâ' ngabhunga la andi'na bulâ dhika. Dhika jhâ' endâ' èdhâghâng orèng. Lamon tèdung jhâ' acaca, tèdungnga ma' sambi mèrèng, sè burung lantaran dhika sè raddhin. Jhâ' dhika ètemmo bân orèng laèn, laèn. Pèssè èbuwân ma' soro sabâ', anèko soro jhâ' Dhika sè dhâddhi bu'-embu'enna. Mèkkèrè dhika bulâ cora' nangès. Bulâ nèsara saongghuna, ongghuna. Akalla dhika ta' endâ' aobâ, dhika lako arosak andi'na orèng ahoyanè. Cè' tabâkkalla pèkkèran bulâ, pèkkèran bulâ ka Mosa. Mellas bhâkal. Cè' tabâkkalla pèkkèran bulâ, jhâ' andi'na bulâ dinè ècacaè ka orèng laèn ahoyanè. Dinah kobâ bâ'na pasabbhâr, sayang, Kak. Sabbhâr bârâmma, Dika? Paranna, ro. Angling Dharma bân Secowati. Sènga' kandhung. Kapèntar. Ma' malang ombak. Mellèya kaèn. Mon mellè ma' neng samèter. Ayo, cabur, cabur, cabur. Pajhât terro mon andi'na orèng odhiyan. Adam bân Hawa, kan. Rè-karè atèpon nèser-nèser. Tukang nyala andi'na dhika. Mara jhâ' kangocowan pagghun èkalèn-alèn. Padâ pasenneng ka pèkkèr, pa' kalèbunna Smito. Dhu, mèkkèrè abâ', sèngko' èdina'aghi bâbinè'. Sakèng tolèssa tanang sèngko' jhubâ'. Mon èkala' poko'na endâ' terro ngamponga bulâ ghuruna Abu Yani. Bulâ kan pon ngoca', molaè lambâ', molaè lambâ' dhika. Jhân masenneng kalèbun Mending Tèmor, kana'. Jiyâ. Bulâ kan pon ngoca' santoso, molaè lambâ'. Sakèng dhika, cè' kabhuruna Yami. Bagus. Marè kerrong la kalèbun Bâdhur, kalèbun Juruwân Dâjâ, kalèbun Mending Tèmor, marè kerrong.